Imaynallan wawqiykuna panaykuna, allillanchu? Kunan pachapiqa rimaykusqaykichik urinqichwanninchismanta, kunantaqa rimarimusunchik manan imakunapi nuqanchik qichwa Collao, hinallapas qichwa Chankapas imakunapi ichapaschá anchuyukunchik, anchurikunchik. Collaomanta, Chankamantaqa, Chankamantapas, Collaomantapas. Kunantaqa qhawaririmusunchik imakunapi nuqanchik yaqapas qhasqallantan rimanchik, yaqapas qhasqallantan qillqanchik. Anchiymantaqa kunan pachaqa rimaykusqaykichik, rimaykusunchik wawqiykuna panaykuna. Kunatataqri aykuykamusunchik. Ankaypaqqa wawqiykuna panaykuna, ankaypaqqa tupanachisunchik ankay qillqasqa t'aqaqa Collao qhichwapi, ankay qillqasqa t'aqawan Chanka qhichwapi. Anchayna. Imapaqqa nuqanchispaq qhawaykunanchispaq, riqsiykunanchispaq ima imapiqan nuqanchis yaqapas qhasqallantan qillqanchis, yaqapas qhasqallantan rimanchispas anchaymantaqa. Anchaypaqqa nuqaqa ñawincharipusqaykichis ankay qillqasqa t'aqaqa. Ankaypiqa, ankay willarikuypiqa niwanchik, Añas uywachaqa ch'unñiq urqukunapi tiyaqmi. Chay tawachaki uywachaqa taqsallan, chupasapallan, yana suyun qaranpas, chaqrapi kurukunata mashkhapan, tutalla purin. Unu hisp'ayninpas asnallañan, qunqayllamanta tuparquwaq chayqa hisp'aykusunkimanmi. P'achaykita, p'achaykiqa imaynataña t'aqsanki chaypas manapunin asnayninqa lluqsinmanchu niwanchik. Kunantaqa qhawarimusunchis qhasqallantaqa, ichaqa ankaypiqa qillqasqan kashan chankawan, chankapi, qhichwa chankapi. Añas uywachaqa ch'unñiq urqukunapi tiyaqmi. Chay tawachaki uywachaqa taqsallan, chupasapallan, yana suyun qaranpas. Chaqrapi kurukunata maskhapan, tutalla purin, yaku hisp'ayninpas asnallañan. Qunqayllamanta tuparquwaq chayqa hisp'aykusunkimanmi. P'achaykiqa imaynataña taqsanki chaypas manapunin asnayninqa lluqsinmanchu. Chaynan niwanchik. Ñawpaqtaqa nuqanchik qhichwa kullawpiqa ninchik ch'unñiq. Nuqayku ankay aylluypi llaqtaypiqa niyku ch'inniq, ch'inniq, ch'unniq. Kullawpiqa ninchik ch'unñiq. Chankapiqa ninku chunniq. Nuqanchik ninchik hisp'ay. Paykunaqa, chankakunaqa ninku hisp'ay. Nuqanchik ninchik p'acha, p'acha. Paykunaqa ninku pacha. Anchayllapiqa tarishanchis ankay ukniraqllakunaqa. Chaymantaqa riki nuqanchis anchay ankaykunataqa ankay simikunata uyaririspaqa riki tupachinchis, yachakunchis riki ankay simikunawan. Manan ichapacha wakinkunaqa ninkumanmi, ninkumancha nuqaqa pantayukuni, manan tupichinichu, manan wakichinichu uyaririspaqa anchay simikunaqa, manan ahinachu riki. Chaymantaqa ankaypipas kanmi ankay simikunaqa, ankay simikunaqa, ankay suti simikuna, ankay suti simikunaqa riki hukniraq rimanku piykunaqa nuqaykupas. Piykunaqa ninku unu, nuqayku niyku yaku. Anchayllata. Manan anchachu riki. Nuqaykupaqqa riki ichapaschá niykumanmi ankay sinónimo hinari riki. Qasqan yuyayniyuq ichapaschá hukniraq qillqaku. Anchayna. Chaymantataqri ichaqa Sichus huk huancavelicano ñawincharimunman anchay qhichwa Collao qillqannintaqa, paykunaqa ñawincharirispaqa manan ima ima sasapaschu paykunaqa tarin taririmunmanpas. Imaqtintaq, imaraykutaq? Riki, manan anchatachu noqanchis anchurikushanchis qillqanninchispiqa. Yaqapas qasqallanta, chikallatan riki, chikallatan manan anchatachu. Anchayna. Ñawparimusunchik kunantaqa ukchawantaq, ukchawantaq ankay qillqasqa t'aqaqa tupanachisunchik chankawan Collawan. Kunantaqa ñawpaqtaqa ñawincharipusqaykichik Collawpi. Hina kuskalla purisun siminchik aswan allin kallpachasqa kananpaq. Chankapiqa imaynan. Hina kuskalla purisun siminchik aswan allin kallpachasqa kananpaq. Qasqallantaq. Qasqan qillqakun ankay rimayqan Collawpi, qasqallantapas qillqakunpas chankapipas. Ajina. Inkaypiqa ichapacha, ichapacha qankunapas yachanaykichispaq wawqiykuna panaykuna, ankaypiqa noqanchik, noqanchik Collawpiqa ichapacha rimarispaqa siminchik, noqanchis ninchik, siminchis, siminchik. Chankakunaqa ninku siminchik, chik. Noqayku Collawkunaqa ninchik siminchis. Anchayllata, anchayllata. Manan anchachu riki, yaqapas qasqallanta. Inkipipas imaqtintaq imaraykutaq churarinchis ankay ka nisqataqa. Qankunapaq wawqiykuna panaykuna yachaqanaykichispaqpas. Ankay llank'ana wasi Minedu nisqamantapacha 2018 watapiqa paykunaqa urqurimurqanku huk yach'ana maytu. Anchay yach'ana mayt'upiqan paykunaqa kamachiwashanchik ukllachananchispaq qillqaytaqa. Anchay ukllachay qillqayqa, anchay kamachiyqa anchaypaqqa karan, kanpas. Anchaymantaqa chaynan nisqan ñawpaq qillqasqa t'aqakunataqa riki qillqakun anchaywan. Hinaqa imapaqri ankay llank'ana wasi Minedu nisqamantapacha paykunaqa ch'iqirichimushanku, hinallapas qillqa mayt'ukunapas paykunaqa apachimushanku, chayachishanku yachay wasikunata paykunapas chaynan hina yachanankupaq qillqaytapas. Imapaqqa? Ichapacha ukllachananchispaq, hinataq chaynan rurarispaqa riki kallpachananchispaq qhichwanninchik. Anchayna. Tukuchananchispaq wawqiykuna panaykuna. Imapaqqa ukllachimusunmanmi qillqaytaqa. Ichapacha qankunaqa tapukunkichik. Imapaqqa? Ichapacha noqanchik tukuy urin qhichwapiqa hinallapas ankay Bolivia kama, Argentina kamapas riki tukuyninchik huk hinalla qillqananchispaq. Amaña ichapacha wakinkunaqa munasqanku hina qillqanku, wakinkunaqa munasqankupas hina qillqankupas. Anchaytaqa musuq yachakuqkunataqa qhawarispaqa anchaytaqa paykunapas riki manchakunku. Paykunapas ninku manan allinchu anchay simiqa. Paykunaqa hukniraq qillqanku ankay llaqtamanta, anchaqay llaqtamantapas hukniraq qillqanku, paykunaqa ninku manan. Noqayku qillqayku pichqa kaq kunkakunawan, manan paykunaqa qillqanku kimsa kaq kunkakunawan, inchaynan. Chaytaqa musuq yachakuqkunaqa qhawarispaqa, qhawariwaspaqa riki paykunapas millayukunku qhichwanninchistaqa. Anchayna noqanchis anchaytaqa rurarishanchis. Anchayna wawqiykuna panaykuna, tupakunanchiskamaña.